Yawˇ ve awˬ pon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ yaˇ, G'uiˬsha veuꞈ hk'aw leh ngaˬ g'a ponˬ peuˬ. Awˬ ha hpu awˬ hk'aw ngaˬ mawˬ la peuˬ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Yawˇ a loˍ te k'o, ngaˬ ha leh jaˇ. Yawˇ geh g'a chehˇ htaˇ chi aꞈ kehˬ daꞈ jaˇ. Hkriꞈ ve awˬ ha hpu ngaˬ geh chehˇ leh, Yeˍsuˆ ha k'aoˍ ve awˬ lawn maˇ chehˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Yawˇ htaꞈ ceuˬ chehˇ leh nyi ma shaˉ jaˇ. Yawˇ awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ ha leh jaˇ yaˇ. Yawˇ k'awꞈ yaꞈ la tuˬ ngaˬ dawˇ law chehˇ. Ngaˬ awˬ hk'aw yawˇ ha hpehꞈ ve miˬ chehˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Shu htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'aˇ maˇ piˇ gaˇ. Htaiˍ hk'awꞈ paˍ awˬ lawn shiˍ piˇ gaˇ jaˇ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, co co taiˍ taiˍ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nyi haꞈ laˇ shaˉ laˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ, ha pa suhˉ teˇ nyi hiˉ yaˇ pa hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui geh cawˬ ve maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ baˬ laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ htaꞈ teˇ tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ k'aw co k'ai g'a puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui a shaˉ laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ teˇ kaˬ le le lo a naˍ lonˉ hpehꞈ ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ jaˇ ve, kawˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ naˆ tsuhˇ yehˬ lo zuhꞈ chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve yoˬ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Hk'aˬ hk'e ve htawˇ kaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ ve Pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ yanˇ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ na la leh, nawˬ hk'aw lo kanˉ te g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ moˍ lonˉ laˬ leh bon lawˬ ve awˬ yanˇ te maˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw chehˇ a leh teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ chehˇ a leh nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh na tuˬ, nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ kanˉ te chehˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ keu chehˇ ve, k'oˆ keu chehˇ ve, yaw keu chehˇ ve bon kanˉ shiˉ kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve nawˬ geh lo cawˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ suhˉ htehꞈ piˇ sheˍ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Shawˉ pawˍ shawˉ teˇ a pa neˉ hk'awꞈ hk'aˬ hk'e te kuˬ ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ lehˬ hk'a peu-eˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'a hpfuhˇ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ leh, nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hehˇ chaweh hehˇ chaweh nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ ve, nawˬ ve kanˉ te tuˬ haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ tuˬ ve chaw maˇ maˇ tawˆ la tuˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh ga laˇ sheˍ, Pa G'uiˬsha-oˬ. Miˬguiˬ a naˍ chi teˇ pawˆ htaꞈ pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ nawˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ kaˬ le le teˇ g'aˇ le le g'a kaˇ tuˬ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ k'o te maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Ngaˬ hui htaˇ mvuhˇ miˬ maˇ mvuhˇ miˬ hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ maˇ chaweh awˬ hk'oˆ hk'aw kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ hpaˍ hpaˍ hehˆ puiˉ hehˆ lo g'a hpaw chehˇ ve kaꞈ cawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ hpaˍ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw chehˇ a leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ ve pa taw, hk'aˇ chehˇ kuˬ chehˇ ve kaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ mawˬ dawˬ shiˍ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nyi ma yaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'aˇ va puiˉ tuˬ nawˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ hui miˬguiˬ chi hk'oˆ lo ponˬ kuiˬ teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve, teˇ g'aˇ le le kaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ gaˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ hui ve awˬ hawˍ awˬ haˆ awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ, yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve kaꞈ, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw chehˇ leh mvuhˇ haw hk'aw ceh g'a henˇ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ hk'e htawˇ kaꞈ nawˬ mawˬ nawˬ shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ chi ve hk'aˬ nyiˇ ha pa hk'aˬ maw maw k'ai tuˬ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ shiˍ chehˇ mawˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ hk'a hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ Awˬ pa nawˬ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ paˇ neˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ. Nawˬ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, biˇ la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ g'a leh, a shaꞈ teꞈ k'ai puiˉ tuˬ, nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ tuˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ g'a bon hkawˇ yuˬ leh g'a maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve ceuˇ caˬ shaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ tawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai piˇ sheˍ. Yawˇ g'a k'oˆ g'a yaw ve g'a maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ na g'a leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ kawˆ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi nawˬ hk'aw awˬ g'aˇ yehˬ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Leh ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ maˬ venˇ hk'aw chehˇ leh, laiˉ kaꞈ laiˉ ti lo kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ awˬ yanˇ tcuhˉ awˬ yanˇ chi hk'e ve hk'aw lo kanˉ maˇ cawˬ leh kanˉ maˇ g'a te leh, a shu yawˇ ve yehˬ ca chehˇ a ve htaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kaꞈ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ nawˬ nyi haꞈ shaˉ piˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, naˆ tsuhˇ naˆ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ teˇ co awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ceh tiˉ g'a va puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo hk'a gaˬ nawˬ nyi haꞈ shaˉ ve pa taw, nawˬ bon laꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lawˬ kuiˬ hkawˉ kuiˬ g'aˇ va kuiˬ maˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A menˬ. Shaˍlonˉ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 6 te leh 11. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 ka naˉ ehˉ 6 te leh 11 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ ve chaw hpehꞈ la piˇ taˍ peuˬ. Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo shu aꞈ kehˉ chaw maˇ jaˇ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui lehˬ shu aꞈ kehˉ i jaˇ ve chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh, nawˬ hui ve awˬ pfuhˍ awˬ pi hui htaꞈ yawˇ te piˇ taˍ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ biˇ la piˇ lawˬ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo awˬ ceˬ te chehˇ ve nawˬ hui htaꞈ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh ponˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ-oꞈ. Yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ ve tawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hui ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hinˉ co-e htaˇ hk'a gaˬ ve htaꞈ yawˇ ha k'aˉ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaꞈ caˇ ve chaw htaꞈ maˇ ciˍ yanˍ piˇ leh hk'e le teh taˍ tuˬ ve maˇ heˆ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ. Yaꞈ nyi ve teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Covid 19 ve a naˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ htawˇ kaꞈ, teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon yehˬ hk'aw jiˆ loꞈ la leh, bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui te maˇ hpehꞈ ve htawˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo jiˆ laˬ tuˬ, awˬ yanˇ a hkaw-anˬ g'a ve kaꞈ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve, caˇ laˇ ve maˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ moˍ yaˇ hk'aˬ kaˬ lo chehˇ taˍ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh g'a na tuˬ, G'uiˬsha geh bon g'a lawˬ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw sheh k'ai laˇ chehˇ ve hawˉ hk'aˆ ประธาน maˇ k'oˆ le, Liꞈ hpu g'aw laˇ ve yaˇ miˇ ประธาน maˇ k'oˆ, bon hkawˇ bon lawˬ ve ngaˬ hui teˇ cawˬ ประธาน maˇ k'oˆ, aˉ hk'aw chehˇ kaꞈ g'a kaˇ tuˬ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, cawˇ caˇ leh te laˇ chehˇ ve Saˍ laꞈ ma na hkaˇ bon leh YouTube awˬ hk'aw nyi g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ chaw mawˇ liꞈ te laˇ chehˇ ve, k'a muiˬ hkawˇ daꞈ daꞈ k'a kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ tiꞈ hteˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ ve le. Teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui cawˇ caˇ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo chi hk'e te laˇ chehˇ ve pa taw, nawˬ hui kaꞈ a shu yawˇ chehˇ taˍ kuiˬ lo chehˇ taˍ htawˇ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon cawˇ caˇ leh awˬ yanˇ yuˬ tuˬ awˬ hkuiˉ puiˍ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi awˬ g'aˇ maˇ yuˬ sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh teh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo chaꞈ chiˆ leh a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve, venˇbaˆ hk'aˇ suh lo k'ai chehˇ ve htaꞈ nawˬ haꞈ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ponˬ g'a tuˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peuˬ laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a na g'a hk'a haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Caˉ leh Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a teꞈ cawˇ ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ yaw laˇ gaˇ ve, nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ga laˇ tuˬ, nawˬ te laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve nyi ma heh ve awˬ ceuˬ, a shu yawˇ awˬ to shiˍ puiˉ shiˍ-oˬ tehꞈ dawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a ve htaꞈ pa taw leh, nawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la leh nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ha k'aˉ sheˍ yuˬ leh ga laˇ tuˬ Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A naˍ lonˉ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui teˇ geh na tuˬ awˬ pon, dawˇ nyi tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui g'aw teh taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ maˇ nyi sheˍ htaˇ, a naˍ htaꞈ pa taw leh, teˇ nyi pun teˇ nyi maˇ heˆ kaꞈ, teˇ shiˉ le le maˇ heˆ kaꞈ, teˇ yanˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ, daꞈ ve cheuˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a na tuˬ awˬ pon, YouTube awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, Facebook awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpehˇ kuiˬ taˍ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ tuˬ ve a yiˇ uiˍ ve yoˬ. Caˉ leh k'awꞈ dawˇ nyi cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui na tuˬ ve le, bon hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon hkawˇ teˇ hpaˍ pehˬ laˇ chehˇ cehˇ laˇ chehˇ ve teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yehˇ leh a shu yawˇ awˬ to awˬ pon g'a caˇ tuˬ te chehˇ ve chaw kaꞈ cawˬ maˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ leh a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a tuˬ ve kaꞈ a yiˉ uiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui na keu a leh, chi hk'e k'oˆ ve law, oˇ hk'e k'oˆ ve law tehꞈ k'oˆ leh, hk'a peuˬ hk'a shueh ve hk'aˇ suh ngaˬ hui g'aꞈ te law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ law k'o, cawˇ ve htaꞈ te a dawˇ kaꞈ yaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ la puiˉ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na ve teˇ yanˇ htaˇ, Pawˇluꞈ k'oˆ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e k'oˆ taˍ ve laˇ, maˇ heˆ ve laˇ tehꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e leh k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve liꞈ chi ve htaꞈ Moˉseˍ yawˇ awˬ to bon hkawˇ maˍ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ htaˇ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ G'uiˬsha, ngaˬ tawˇ yaw maˇ puiˉ le. Tawˇ tsuhꞈ ve, tawˇ yaw maˇ cheuˬ. Chi pa taw leh awˬ kaˍ nu shu teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ ca leh nawˬ ve kanˉ chi ve htaꞈ te tcuhˉ tehꞈ, Moˉseˍ chi yawˇ awˬ to g'awˬ hk'aˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ yawˇ maˇ te tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, awˬ yanˇ maw chaw e G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ yawˇ a poˍ leuˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yawˇ g'aꞈ te ve pa taw, chi ve teˇ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve cheuˬ jaˇ ve le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve, bon hkawˇ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'oˆ ve k'oˆ puiˉ ve leh k'oˆ puiˉ jaˇ yaw puiˉ jaˇ ve Moˉseˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ yawˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ shiˍ ve leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ sheh tawˆ la piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ maˇ oˬ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hteˇ lehˬ loꞈ e ve law k'o, 12 hpaˆ ehˍ ceh yawˇ hui awˬ yanˇ yehˇ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ maˇ na ve pa taw leh, 40 hk'awꞈ heh puiˉ heh lo g'a cawˬ toˇ chehˇ ve yoˬ. Heh puiˉ heh lo g'a cawˬ toˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw kaꞈ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve chaw hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e tehꞈ, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw heh puiˉ heh lo 40 hk'awꞈ hk'a gaˬ cawˬ toˇ leh, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ taˆ e ve Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ leuˉ law k'o, suh peuˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi ve teˇ yanˇ G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh yoˬ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ suh peuˬ ve pa taw, yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ taˆ la ve htaꞈ G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh tuˬ ve awˬ paˇ neˇ la peuˬ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ taˆ la ve chi ve teˇ pawˆ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na g'a tuˬ awˬ pon Moˉseˍ bon maˍ piˇ chehˇ ve Liꞈ hpu teˇ tawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le? Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hkuiˉ puiˍ teh leh dawˇ nyi gaˇ ve. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve. Chi htaꞈ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma te na yuˬ cawˇ leh awˬ lawn k'o G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve pa taw, lehˬ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui g'a na ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ leuˆ yuˬ a ve chaw, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le? Daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ hk'e g'a te ve le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ g'a ponˬ leuˉ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a na yuˬ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ laˬ peuˬ ve hk'e, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a leh daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ tcuh gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na yuˬ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a g'a loꞈ e tuˬ k'oˆ piˇ a ve htawˇ, G'uiˬsha maˇ loꞈ e tcuh ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve chi a yiˉ uiˍ jaˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ca k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve daꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na ve. Maˇ heˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na ve le? Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi nyi law k'o, hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le? Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te leh chi hk'e k'oˆ ve le? Uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ. Mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hiˉ-e shu kaꞈ lehˉ ca nuˆ-a ve le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ chi hiˉ-e shu kaꞈ lehˉ ca nuˆ-a ve, chaw pawˆ awˬ pawˆ shu g'awˬ loˍ vaˇ leh le, g'awˬ bawˆ keu leh, chehˇ a chehˇ chawˇ ceh ceh nuˆ nuˆ kuiˬ chi hiˉ-e kuiˬ yawˇ ca ve chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ-a. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha k'oˆ ve le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha k'oˆ-a ve a. Yaꞈ nyi G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw ceuˬ-a le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve le. Mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ cawˬ-e la yoˬ le, chi hiˉ-e ceh yawˇ g'a te chehˇ ve, yawˇ g'a chehˇ chehˇ ve. Ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍvaˍ haꞈ ca nyi nyi law k'aˬ hk'e g'a mawˬ le. G'uiˬsha suhˉ jehˬ piˇ ve teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, shu ve canˇ paˍ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve, ha lo ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ ve, ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, aˬ htoꞈ ma te leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'ai ve le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve hkawˇ haꞈ maˇ na. A shu yawˇ te gaˇ ve, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, a shu yawˇ mehˆ shiˍ mawˬ-a ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh leuˆ yuˬ leh, na yuˬ leh g'aꞈ te ve htaꞈ pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a hkanˍ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na tuˬ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ lawn tawˆ la leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e ve yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ tu la ve chi teˇ pfuhˇ htaꞈ Moˉseˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. Nawˬ hui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve teˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ tawˇ taˍ, hk'a dehꞈ na yuˬ tehꞈ Moˉseˍ yawˇ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ chehˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ga piˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ chehˇ ve htaꞈ yawˇ hui mehˆ shiˍ hk'oˆ hk'a biˇ mawˬ chehˇ ve kaꞈ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ sheˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma paˇ lo g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ taˍ leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ ve htaꞈ chaw jaˆ hpehˇ leh jaˆ nyi chehˇ tcuh, jaˆ nyi tcuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Oˇ chaw jaˆ k'awꞈ la leh 10 g'aˇ chaw pawˆ taˇ k'ai mehˍ. Canˇ paˍ k'oˆ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve law. Ngaˬ hui kehˉ kaꞈ jaˇ jaˇ ve law. Ngaˬ hui lehˬ yawˇ hui htaꞈ bawˆ maˇ g'aˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ ceˬ te yaˇ ve hk'e le, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e k'o, yawˇ hui bawˆ maˇ g'aˇ leh, co pawˆ chehˇ ve yawˇ hui bawˆ g'aˇ laˇ law k'o, yawˇ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ve chaw ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, chaw jaˆ k'awꞈ la ve 10 g'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a hawˍ paˆ hawˍ leh G'uiˬsha htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve. G'uiˬsha hk'a dehꞈ ga piˇ leh G'uiˬsha sheh yuˬ laˬ chehˇ leh, 20 hk'awꞈ, heh puiˉ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ ve Liꞈ hpu coˇ yaꞈ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ, teˇ taw peuˬ teˇ taw yawˇ hui hk'a dehꞈ maˍ piˇ chehˇ-oˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yawˇ hui maˇ k'awꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ, loꞈ-e leh bawˆ yuˬ k'oˆ piˇ ve htaꞈ maˇ k'awꞈ yonˍ g'a leh maˇ k'awꞈ na yuˬ leh, k'awꞈ kuˬ hawˬ leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e ceh ceh te ve le. Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ-a te ve. Chi hk'e kawˆ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ca shiˍ keu laˇ ve k'oˆ leh, Moˉseˍ kaꞈ haˉ pui baˬ pehˍ-a te ve. G'uiˬsha piˇ laˇ ve mvuhˇmiˬ, coˇ kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ loꞈ-e tcuh tuˬ ve, nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve, nawˬ hui awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te ve htaꞈ biˇ la tuˬ awˬ pon ngaˬ te laˇ chehˇ ve k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ-a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi hk'e cawˬ-a ve kaꞈ, yawˇ hui maˇ na yuˬ ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Awˬ leh meuˇ heh puiˉ hk'aw lo g'a suh peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ-e tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ la ve chi ve teˇ pfuhˆ ve awˬ pa awˬ e leh awˬ pfuhˍ awˬ pi heh puiˉ hk'aw lo ceh g'a k'awꞈ suh peuˬ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ-e k'o, shu ve awˬ ceˬ hpehꞈ la k'oˆ ve chi htaꞈ G'uiˬsha Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ loꞈ-e leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ g'aˇ leh daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ k'awꞈ piˇ tuˬ ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ g'a ve tehꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon te tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la peuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw uiˍ taˆ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chi ve teˇ pfuhˆ htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ Moˉseˍ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, co paˇ awˬ gaˬ laˇ k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Yaꞈ sheh g'aw laˬ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ, Htaiˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi law k'o hk'e leh, ka naˆ ehˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sheˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ hoꞈ ve awˬ hk'aw leh ka naˆ ehˉ 6 maˬ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la-o ve law. Shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ oˇ hk'e te piˇ, nawˬ hui awˬ G'uiˬsha ve chaw leh k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, co hpawˇ chehˇ ve chaw, shaˉ hoꞈ shaˉ naˉ te leh oˉ k'oˍ pui chehˇ ve co hpawˇ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha maˇ ca leh a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ leh, te mehˍ te cuˉ tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ-a ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ. Yaꞈ nyi cawˇ loꞈ-e tuˬ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ, co hpawˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ cawˇ ve, co hpawˇ te chehˇ ve oˉ k'oˍ pui ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ, cawˇ ve hkawˇ taˇ na leh cawˇ ve hk'e le taˇ te tehꞈ, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ k'oˆ piˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ ve law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Liꞈ hpu ca g'aw ve maˇ k'oˆ, ca dawˇ nyi kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ca dawˇ nyi g'a la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, aˬ htoꞈ ma te leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha meh te luˬ te sheˆ leh tiˇ pehˍ tcuh leh, aˬ htoꞈ ma te Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ coˇ chehˇ tcuh ve le heˆ. Aˬ htoꞈ ma te leh G'uiˬsha meh chaw yaˇ maˇ ha k'aˉ ve le tehꞈ kaꞈ, nyi ma awˬ hk'aw lo chi hk'e ca te dawˇ la puiˉ a le. Maˇ hteˇ neˬ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, oˇ teˇ moˍ htaꞈ dawˆ pehˍ leh chi teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ chehˇ tcuh ve hk'e kaꞈ te tcuh ve law hk'e maˇ te tcuh cawˇ neˬ tehꞈ kaꞈ, ca dawˇ nyi puiˉ a le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw, G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ chehˇ ve teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve G'uiˬsha k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui maˇ ca. Yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'a dawˇ tawˆ la ve, yawˇ hui hk'a nyi mawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui G'uiˬsha tehꞈ shawˍ leh oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ yawˇ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw lehˬ, G'uiˬsha yawˇ hui awˬ yanˇ piˇ ve, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha leuˆ yuˬ htaˇ, Aˍbraˍhanˍ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. Awˬ lawn k'o, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw te chehˇ ve venˇbaˆ oˇ ve maˇ biˇ htoꞈ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh tehꞈ, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aw ngaˬ hui g'aw htaˇ hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ hui te chehˇ ve shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yawˇ hui te chehˇ ve G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha maˇ heˆ ve htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ ca chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ a leh, G'uiˬsha geh lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ k'awꞈ la. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chaw maˇ dawˇ hpfuhˆ. Chi htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ te chehˇ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ chehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha lehˬ miˬguiˬ chi ve htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ, miˬguiˬ chi ve htaꞈ uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'o, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha lehˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, chaw chi ma ma ve htaꞈ hpeuꞈ maw g'a piˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tuˬ ve pa taw leh, nawˬ hui lehˬ daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ ve pa taw leh, miˬguiˬ chaw yaˇ maˇ shuˍ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hpaˍ shaˍ maˇ shuˍ, nawˬ hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ kehˬ piˇ g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ peˍ pa g'a ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ chaw yaˇ ve nyi ma pa g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ a ve pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ leuˆ yuˬ a ve, ngaˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ hui geh tawˆ la tuˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon ngaˬ leuˆ yuˬ a ve pa taw leh, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tehꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi a ma awˬ bon g'a ve le. Caˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ g'aw, awˬ hawˉ ngaˬ hui k'awꞈ nyi yaꞈ e law k'o, yaꞈ sheh g'aw ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi law hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hinˉ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ hinˉ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, chehˇ sha cawˬ sha ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ. G'a caˇ g'a dawˬ ve, canˇ paˍ maˇ cawˬ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ a naˍ a gawˬ naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yuˬ poˬ laˇ g'a ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha poˬ laˇ g'a ve, meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ G'uiˬsha poˬ laˇ g'a ve k'o, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ G'uiˬsha poˬ laˇ g'a ve. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ leuˆ yuˬ laˇ-oˬ ve pa taw, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh ngaˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve law k'o, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh nawˬ hui htaꞈ ga laˇ poˬ laˇ ve htaꞈ mawˬ htaˇ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ te g'a ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw awˬ hk'aw lo tawˆ la g'a ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ-e te chehˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha Moˉseˍ htaꞈ yehˇ leh awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ hpawˇ chehˇ ve chaw hk'e le nawˬ hui taˇ te. Cuˇ hpawˇ chehˇ ve chaw te chehˇ ve awˬ liˇ teˇ hpaˍ nawˬ hk'a peu-eˬ te luˬ te sheˆ peuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, awˬ lawn k'o, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, daꞈ kehˬ ve chaw hpehꞈ la tcuh ve aˬ, nawˬ hui cheuˬ ve maˇ heˆ. Nawˬ hui chaw ceuˬ maˇ jaˇ leh kaꞈ maˇ heˆ. G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw leh leuˆ yuˬ a laˇ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, G'uiˬsha haꞈ ve htaꞈ pa taw leh leuˆ yuˬ a laˇ ve, dawˇ nyi tuˬ cawˬ jaˇ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw haꞈ lo diˬ a laˇ k'o k'o, maˇ haꞈ lo diˬ oˉ k'oˍ heh ve le, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, G'uiˬsha hkawˇ ponˬ leuˉ ve teˇ hkui teˇ hkui. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha haꞈ ve a pa taw leh leuˆ yuˬ a ve k'o, chi hk'e k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui dawˇ mawˬ tuˬ ve, dawˇ nyi tuˬ ve, yehˬ k'a ca ve aꞈ, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ a nyi sheˍ le. Yaˇ miˇ haˉ chi ma ma ve awˬ hk'aw, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'e leh, nawˬ teˇ g'aˇ haꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve k'o, yawˇ ve awˬ miˇ ma te tuˬ. Chaw haˉ paˍ chi ma ma ve awˬ hk'aw, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma chaw, nawˬ teˇ g'aˇ haꞈ yawˇ leuˆ yuˬ leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ te tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ laˇ ve k'o, dawˇ a nyi. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ to mehˆ g'uiˇ pa awˬ ca huˉ a ve laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma hk'a ngaˬ huiˉ ma awˬ to teˇ kaꞈ ca chehˇ leh ngaˬ huiˉ ma te chehˇ ve taˇ heꞈ aꞈ, ca k'awꞈ nyi a nyi law k'o, a lo, nawˬ aꞈ ca leuˆ yuˬ la ve, nawˬ ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve teˇ g'aˇ chi dawˇ yaꞈ jaˇ-oˬ ve k'oˆ ve le. A lo, yawˇ shiˍ hk'e k'o, yawˇ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ peuˬ hk'e k'o ngaˬ hk'e ve lehˬ maˇ leuˆ yuˬ cawˇ k'oˆ ma le tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e ca dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ ma oˇ ve chaw haꞈ ve a pa taw leh ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ la ve. Ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve chaw haꞈ ve a pa taw leh ngaˬ huiˉ ma leuˆ yuˬ la ve. Awˬ hpawˇ cawˬ ve, yehˬ k'a cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ daꞈ ve, naꞈ uˉ mehˍ ve, hpu cawˬ ve, k'awꞈ mawˬ a leh leh, tawˇ yaw leh a yiˇ te laˇ awˬ ceˬ te laˇ awˬ hk'aˬ hk'e k'ai le, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh yehˬ k'a cawˬ kaꞈ nyi ma awˬ hk'aw lo laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ k'awꞈ dawˇ la puiˉ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ chi yehˬ shehˍ ma hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, yehˬ shehˍ hpaˇ cawˬ kaꞈ, chi hk'e le ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo ca cawˬ la puiˉ ve. Naˍ paw hk'aw yaw keu laˇ ve tawˇ yaw hkawˇ daꞈ ve le, awˬ g'aˇ g'a ve nyi ma sha ve yaw laˇ k'o, a lo, ngaˬ aˉ hk'aw chehˇ htaˇ k'o ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ k'o chi hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ laˇ, shehˆ peu-eˬ kaꞈ maˇ g'a yaw deˇ keu laˇ ve tiˉ k'oˆ ve. Yaꞈ nyi chi hk'e hk'aˇ chehˇ ve k'o, chi paˇ k'o deˇ laˇ ve kaꞈ maˇ cawˬ le, tawˇ yaw laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ ve, daꞈ ve k'oˆ laˇ puiˉ ve, nyi ma sha ve, nyi ma awˬ hk'aw hk'e dawˇ laˇ k'o hk'e leh teˇ hkui tiˉ nyi ma kaꞈ paiˍ gaˇ ngaw k'ai ve. Chi hk'e le ve chaw aꞈ kaꞈ, nawˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve nawˬ aꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve chi awˬ hk'e leh aˉ lawꞈ lawꞈ ve, aˉ lawꞈ lawꞈ ve k'o le. Awˬ lawn k'o yawˇ haꞈ ve a pa taw leh leuˆ yuˬ laˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, ngaˬ hui awˬ to maˇ biˇ lawꞈ, ngaˬ hui awˬ to maˇ daꞈ kehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ biˇ lawꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ daꞈ kehˬ ve aꞈ, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve a pa taw leh Liꞈ hpu hk'aw chi hk'e k'oˆ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve a pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, G'uiˬsha leuˆ tawˆ a ve, miˬguiˬ chaw yaˇ hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ te ve hk'e le, miˬguiˬ chaw yaˇ ve awˬ liˇ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ hk'aˇ suh maˇ g'a g'aꞈ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw leh le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon, shu haꞈ peu daꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha dawˇ law ve biˇ la tuˬ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la g'a tuˬ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve, yaꞈ nyi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, chi ve hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve, ca k'oˆ laˇ law k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo ca k'oˆ law k'o, oˇ Laˇ huˍ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, mvuhˇmiˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ le. Mvuhˇmiˬ cawˬ ve kaꞈ maˇ heˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˇ maˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ puiˉ ve k'o, Laˇ huˍ yaˇ yoˬ. Yaꞈ daꞈ hk'e ve le, maˇ cawˇ maˇ hawˍ daꞈ puiˉ ve, Laˇ huˍ chaw tiˉ leh mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ leh uiˍ la tuˬ ve, Laˇ huˍ yaˇ tiˉ leh mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ leh laꞈ sheh caˉ daꞈ leh hk'a dehꞈ te leh co hpawˇ a hpawˇ uiˍ la tuˬ ve, cawˇ caˇ leh uiˍ la tuˬ ve, te g'a k'oˆ ve chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'aw ca cawˬ ve maˇ heˆ. Hkawehˉ daꞈ ve le, caˇ daꞈ ve, a shu yawˇ ve dawˇ hk'aˇ ceh awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh a, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh a shu yawˇ ve a loꞈ g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ chi taw taw kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon heh nawˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ ve k'oˆ leh, yawˇ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon piˇ laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui awˬ ta hkanˍ suh laˇ ve, ngaˬ hui g'a ve a. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ daꞈ kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ cawˇ daꞈ kaꞈ, leuˆ yuˬ laˇ leh yawˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon nawˬ ngaˬ huiˉ ma G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ a yeˇ uiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, G'uiˬsha ve liꞈ dawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'aw chehˇ ve, teˇ law peuˬ teˇ law, teˇ taw peuˬ teˇ taw ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve bon hkawˇ ngaˬ hui g'aw ve ca k'oˆ law k'o, Liꞈ hpu hk'aˬ nyiˇ maˬ paˇ awˬ naˍ maˇ shiˍ le. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ laˇ ve leh k'awꞈ nyi a nyi law k'o hk'e leh, teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ peꞈ maˇ pa. Bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chi hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca kaˇ awˬ naˍ, hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca na awˬ naˍ maˇ shiˍ. Saˍ laꞈ hk'aˬ ve teˇ g'aˇ kaꞈ pawˆ maˍ miˬguiˬ hk'oˆ bon maˍ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ pawˆ na peuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ peꞈ maˇ pa la sheˍ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ na yuˬ chehˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui bon hkawˇ na kuiˬ awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Chi ve hpaˇ cawˇ jaˇ, oˇ ve hpaˇ cawˇ jaˇ, oˇ chi ve hpaˇ awˬ pon Liꞈ hpu chi ve teˇ taw daꞈ jaˇ, oˇ ve hpaˇ awˬ pon Liꞈ hpu oˇ ve teˇ taw daꞈ jaˇ, oˇ ve hpaˇ chi hk'e te chehˇ ve chi Liꞈ hpu chi teˇ taw g'aw tcuh gaˇ jaˇ, chi ve hpaˇ chi hk'e te chehˇ ve Liꞈ hpu oˇ ve teˇ taw shiˍ tcuh gaˇ jaˇ, bon hkawˇ oˇ ve kaˇ tcuh gaˇ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui Liꞈ hpu g'aw leh bon hkawˇ na ve k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ to htaꞈ hteˇ leh aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ chehˇ ve le. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma na g'a leh, oˇ ve htaꞈ ngaˬ huiˉ ma awˬ to peˬ pa tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ngaˬ huiˉ ma hpehꞈ tcuh gaˇ ve yoˬ. Shu awˬ pon maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon na yuˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ a ve tawˇ hkawˇ ve hk'aˇ suh ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ laˇ law k'o, ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo peˬ pa leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha dawˇ law a ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve k'oˆ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw teˇ pawˆ teˇ automatic le tawˆ la leh shu g'a mawˬ tuˬ, shu awˬ pon nawˬ na tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pon, ngaˬ huiˉ ma na leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw peˬ pa ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve shu geh gaˬ e g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ heuˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ ve lehˬ, nawˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loˍ ve lehˬ, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ leh yawˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ htaˇ, yawˇ ve mvuhˇmiˬ chaw hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve, aˬ htoꞈ ma pon a shaꞈ teꞈ chehˇ ve le? Aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ ngaˬ hui na chehˇ ve le? G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui tcuhˉ tcaꞈ maˇ na mehˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ piˇ. Awˬ yanˇ cawˬ ve awˬ vuiˬ cawˬ law k'o yawˇ hk'aˇ yawˇ k'oˆ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ huiˉ ma maˇ na k'o, yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui kawˆ ve awˬ yanˇ, naˬ lonˉ ve awˬ yanˇ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le? A lo, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve mui htuiˉ awˬ hk'aw, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve โทรศัพท์ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le? A lo, chi hk'e te k'o a naˬ chi ve tawˍ g'aˇ ve ceˇ, oˇ ve caˉ dawˬ k'o a naˬ chi ve tawˍ g'aˇ ve ceˇ, chi ve naˆ tsuhˇ caˇ k'o oˇ ve a naˬ oˇ ve te g'aˇ ve ceˇ k'oˆ ve k'o, po htawˇ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ kaꞈ mawꞈ hk'aw yuˬ teh leh mawˇ vuiˬ teh leh caˉ dawˬ ve caˉ keu ve le tawˆ ve, Facebook hk'aw suh te keu ve g'aˇ hteꞈ k'oˆ keu ve chi hk'e caˉ dawˬ ve hk'e caˉ dawˬ ve chi ponˬ ve ceˇ oˇ ve ponˬ ve ceˇ k'o, a lo, chi hk'e le ve k'o na yuˬ puiˉ jaˇ mehˍ le. A naˬ kawˆ ve ponˬ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ k'o, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ. Teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ mawˬ. Chi htaꞈ pa taw leh miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ taˇ te taˇ caˉ dawˬ k'oˆ ve lehˬ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ miˬguiˬ chaw yaˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ k'oˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve k'o ngaˬ hui a yiˇ te jaˇ leh k'oˆ a ve ceh tiˉ kaˇ ve ceh tiˉ kaꞈ, teˇ ha peuˬ shehˆ na e g'a ve maˇ na e g'a ve kaꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, ponˬ g'a maˇ ponˬ g'a ve maˇ shiˍ kaꞈ le, yuˬ veu laˇ leh g'aꞈ te chehˇ a k'o, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'o ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui kaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aw chehˇ ve laꞈ sheh hk'aw, a shu yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ a ve k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te mawˬ sheˍ. K'awꞈ te tawˆ laˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ tawˆ la chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ leuˆ yuˬ a ve chaw hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw tawˆ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nyi haꞈ shaˉ laˇ ve, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ponˬ laˇ ve htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve, yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ, yawˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ kawˆ tuˬ ve a naˬ chi ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui ponˬ g'a tuˬ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e dawˇ chehˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ oˇ hk'e dawˇ chehˇ ve, chi ve teˇ g'aˇ chi hk'e te chehˇ ve, oˇ ve teˇ g'aˇ oˇ hk'e te chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ, k'oˆ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ ca g'aꞈ yuˬ leh ca g'aꞈ te law k'o, miˬguiˬ chaw hk'oˆ lo chaw awˬ hinˉ awˬ hinˉ laˬ cawˬ ve le. Nawˬ ngaˬ hui ca g'aꞈ te maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ ve ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ ve, te k'oˆ laˇ ve, chi hk'e dawˇ law ve mehˍ, chi hk'e heuˆ gaˇ ve k'oˆ laˇ chehˇ ve, teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ceh ngaˬ hui g'aꞈ na leh, na yuˬ leh g'aꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ma ma k'oˆ laˇ ve ngaˬ hui ca g'aꞈ te maˇ peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ tiˉ ve G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh g'aꞈ te ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ. Kawˆ tuˬ ve ngaˬ hui, kawˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ taw laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ feuˉ laˇ dehˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha dawˇ law taˍ ve hk'e le, awˬ ceuˬ biˇ la ve htaꞈ te g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ piˇ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ piˇ a k'oˆ leh, yawˇ hui ve awˬ puˍ awˬ pi htaꞈ ka tiꞈ te taˍ piˇ ve hk'e, awˬ tehˬ awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ ve, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ ve chaw maˇ heˆ, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ ve chaw hpehꞈ ve htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ g'a ve chi htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ ponˬ leuˉ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ chehˇ ve le. Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hto laˇ ve, awˬ hinˉ co-e hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ tuˬ yoˬ ce. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui aꞈ ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ maˇ na yuˬ leh G'uiˬsha caˇ ve law k'o, G'uiˬsha maˇ te luˬ maˇ te sheˆ leh hk'e le tehˬ piˇ tuˬ maˇ heˆ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha te luˬ te sheˆ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve, na yuˬ ve k'oˆ ve chi na baˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Na yuˬ ve k'oˆ ve chi na yuˬ leh te ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma ve hkawˇ htaꞈ na chehˇ le. Ngaˬ hui g'aꞈ na chehˇ ve chi aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ na leh a yeˇ te jaˇ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ a ve maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ maˇ te leh baˬ ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ veu daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, chaꞈ chiˆ jaˇ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon pui laˇ ve. Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le suh kuiˬ lo g'a ponˬ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve htaiˍ hk'awꞈ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a peuˬ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ heuˆ gaˇ ve hk'e le yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law laˇ tuˬ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ga laˇ g'a ve, nawˬ te laˇ g'a ve k'oˆ taˍ ve hk'e le ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon haꞈ k'aˉ leh ga laˇ-oˬ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve chaw hui awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ponˬ laˇ-oˆ. Nawˬ awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw awˬ hk'oˆ lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ nawˬ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ nawˬ piˇ laˇ tuˬ, nawˬ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ leh, kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, dawˇ sha gaˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ cawˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ te maˇ g'a ve awˬ lawn k'o, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh cheˬ leh, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ piˇ leh, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ ha lehˬ la g'a tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ sheh yuˬ ve leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve pa taw, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ awˬ bon awˬ shinˉ chi pon ha pon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.